To hello, hi juri ko, chilke mena pe bani ge? To lel dei tene bu ayub tanga te vlog starting tana, to china re chi time kaina mete kina. Juri ko ape pa gama tana chika comment re kajino pe. Ale pa do gama ge ka gama tana. Pa okon pariya re da bano. Nel dei dino. Gama enka pure do ka gama. Baba ko roa te muskil to da ge ka uju tendo upa te baba le roaya. Enka ge an salpa re baba ko ko para kada udu pe dole bu da mena chi bano bu leleya. To chal lel dei tino bu na chilke ko esed kada. Kali nenda jama kana da. Nena kadaya kada ko. An pa roa katti amina udu pe. Nena do tising paiti tikina tora. Lel dei tino bu da age bano sal re. Pura muskil. Gama ge ka gama tendo pura nena do sagana. Jorona gane sabina ro. Bano da. Nel dei tino bu uri ko mena ko side. To juri ko lel dei tino baling baling beta beta jaba kana. And video ko bani bada ke to like te bu. To juri ko time tini. Bye bye.